Okay, muchachos, kreativ geht weiter bei Creativerse. Und wir basteln wieder so allerlei. Alla, wir steigen da gleich mal ein mit einem fetzigen Sound, gell? Das ist ein Teleporter, bist du schwarz? Oh, da ist das. Ja gut, da ist grad. Liegt am Licht, gell? So, wie schaut der Ratten aus? Manche Leute haben wir ja, was möchtest du schon wieder? Der Rot. Pass auf. Braucht den Klopf auf Go. Lernen brauch ich. Ja, so, wir dudeln noch. Der Tanz der Levis. Also, halt aus. Wir wollten ja da den See anlegen, hätt ich gesagt. Da springen sie alle rum, die Rindviecher. Und mein Treppchen, passt dir das? Sollte passen, oder? Hey, du glückliche Sau. Braucht watschen. Dann vergeht das Glück. Und meine Disco. Die muss ich noch ein bissel ausleiten, gell? Da in der Mitte ist noch finster, aber die passen wir uns noch. Da mit den Säulen passt auch, oder? Ja, pass auf. Aber bei fröhlichen Gedudel. Bei den unten aus. Dafür brauch ich allerdings einen Sand. Hätt ich gesagt. Schwein, du gehst einmal durch, gell? Etwas Sand war gefragt. Ja, warte mal, bei dir war ich schon. Und mein Bäumchen, der ist ja gewachsen schon. Eine riesige Tanne. Und hier oben. Aber stört die da? Ja, nicht, oder? Ich glaub, das macht was her. Eine Tanne vor der Haustür. So, pass auf. Hier haben wir Sand. 111. Klangt dir das? Und platztechnisch bescheiden, oder? Mein Obsidian, wenn ich dabei hab? In den meisten Fällen nicht, oder? Schon gar nicht, wenn du nicht brauchst. Die Stickies, los, da. Und die Slabs aus Eisen. Die geschredderten Blattl. Bei mir. Baller die da rein. Das ist ein Problem mit dem. Wobei, die brauch ich noch, oder? Drüben in der Disco. Moment, jetzt beim Fisch. Für zwischendurch. Mein Kotelett, lass mich da. Und davon hab ich schon 36 Stück stehen. Respekt. Und wir benötigen jede Menge Wasser, gell? Beim F. Meine Bauvorlage. Die mag ich grad da lassen. Möcht ich in die Kisten schmeißen. Oder schmeiß ich die, warte mal. Dort ins Regal. Da liegt die mir nicht ganz gut. Ja, pass auf, was hab ich gesagt? Etwas Wasser. Und Johnny, was möchtest du? Bitte, Johnny? Johnny, ein Fisch für dich. Was hast denn du? Wo ist der wohl? Ja, der Western Wall schauen die aus. Ein Block mit Hufeisen. Oh Gott. Ja, bitte, was hab ich gesagt? Wasser. Hat der nimmi wie viel? Mehr tut er nimmer. San 100 gut. Weil ich glaub, da werd ich einiges brauchen. Ich weiß nicht, kann man das automatisieren? Damit der einfach Wasserblöcke abwirft? War das auch, oder? Aber die Herrschaften nicht verzagen, gleich hammer's. Und dann hammer 100. Passt schon. Aber der Sand, 100 Blöcke. Oder 111, was ich gehabt hab. Ich glaub, das klappt mir nicht. Das bedeutet, wir müssen dann an den Strand. Der Strand in der Ferne. War das da hinten ein Strand? Mehr da drum, gell? Moment, per Batwing. Da bist gleich drüben. Da unten die Gockel. Oh, Sand, Baby. Ja, da is gar nicht schön. Da hat der grätliche Sumpf. So, pass auf. Ich glaub, da hab ich schon mal weggebuddelt, oder? So wie's da ausschaut. Ja, ich sag mal, ich mach die 200 locker voll, oder? Eine Muschel krieg ich, ja, die gar nicht brauch. Schwenk weg da. Nicht, dass du mir in den Sand scheißt. Da springt das Peppel rum, gell? Die blöde Kuh. Schwein, du gehst einmal. Bisschen planschen, gell? Da bin ich gleich bei 300. Ja gut, mach die voll. Ich mein, Sand brauchst du immer. So, was sagt dann? Gleich bei 400. Weit übers Ziel hinausgehen. Und? 400. Passt. Ja, was ist da los? Die Peppel-Armee. Die Armee der Krabben. Und die Schwein abgesoffen, schön. Ja gut, falls ich Sand bräuchte, da gibt unten aa noch was. In raue Menge. Wo sagt denn, sollte ma mal einen Unterwassertunnel bauen? Bei dieser Sach. Ein Tunnel unter dem Meer. So, wir hausten. Wo hausten wir? Au. Ja, das is aa mal schön, der Honig. Ja gut, dann muss ich mit dir gehen. Wenn du schon siehst. Da drum gleich nochmal. Und more honey. Weepwood leaves. Brauch ich gar nicht. Hab ich da hinten gewohnt schon, gell? So, wir haben jetzt jede Menge Wasser und Sand. Da kann's rund gehen. Ja, ich weiß schon, du hast was, du blöde Kuh. Der hat die ganze Zeit nix gehabt. Mein Sand, wo ist der? Da ist er. Der hat die Buddel jetzt den Boden aus und pflanzt den Sand rein. Weiter Plan. Hätt ich viel? Eigentlich nicht, oder? Wo ist die Grenzen? Der sollte nicht Grenzen. Alter, wir haben da gefuscht. Alter, da wär ich grad drüber geschossen, gell? Meine typische Taktik. Oh Gott, ich da genauso. Also jetzt baue ich sie zu, gell? Nicht reiß ich wieder auf. War guter Plan. Und die Erde werde ich dann wieder da drum brauchen. Beim Drumbauen. Rastaman. Macht der groß aus. Geht rund. So, ich sag da, Sandmarsch. Unten drüber kommt dann das Wasser, gell? Pass uff, der do vorn. Ich glaab, do müssen mer fascht abstufen, oder? Dass ich do owwe geh. Ja, dann rinnt die Supp do owwe. Ich glaab, die muss ich do noch e bissel abgrenzen, oder? Damit die schön ausgeht. Alter, die Höhle do, die blockt mich. Mach ich mol zu do. Was sagt mein Sand? 193. Aber do vorne bin ich. Aber möcht die Ränder ebenfalls aus Sand mache? Oder is des zu viel? Okay, Buam. Und die Suppe muss dann irgendwo durchlaufe. So, Tobi, wo is denn des do? Den Sand brauch ich. Aber ich möcht do unten Sand haben. Oder is des wurscht? Ich glaab, do kann's mer wurscht, oder? Alter, wie gesagt, do war's am Arsch, oder? Aber ich glaab, do muss ich wieder mit dem System spielen. Weil, Mann, geht do net aus. Pass uff. Mir grenzen des e bissel ab. Hey Freunde, es plätschert. Und was sagt dann? Und, des passt. Und da mach ich immer drei Stück, oder? Weil wenn du zwei machst, dann haut er nicht hin. Dann wird die ganze Sache unnötig kompliziert. Hey Schwein, kummt ihr zum Baden? Ja doch. Die ertrinkt im Blut, du blöde Sau. Und, geht des aus? Nicht ganz, oder? Muss ein bissel nachhelfen. Aber des passt, oder? Und? Ah, da, seht das. Den gleich wieder rausgerissen. Schwappt es um mich. Jawohl, seht das. Der Herr des Wassers. Aber wir dürfen gleich wieder Wasser holen. Des langt mir nicht ganz bis oben. Und, was sagst denn? Passt doch nicht. Da Trippel, gell? Dann schwappt es um mich. Man könnte ja theoretisch das da schöpfen, oder? Geht ja nicht aus. So, ich mach mal bis 50, oder? Weil viel brauch ich nimmer. Wieso immer dieses Gitarrengejaule zur späten Stunde? Was sagen denn die Nachbarn? So, da drüben schaut schon mal gut aus. Da hapert ein bissel. Aber gemeistert. Dat hammer noch, wie weeßt noch. Nimmer feige, wieso wie laaft. Alla, do noch e Schluckerl. Dann passt's widder. Un wie schaut's aus? Schaut elegant aus, schon, oder? Jetzt muss ich die Suppen grad noch owwe laufen lassen. An die Rante. Ja, die Sachen. So, dann runner schon mal bis do her. Ja, wart emal. Do laaft's ummer. Das war nicht der Plan. Hammer gesacht. Na ja, do loss ich die Suppen weiterlaufen, gell? Moment, ich wollt bewickert. Un die loss ich dann erst einmal bis do owwe laufen. Un dann sehn mer weiter. Weiter, was sagst denn? Kann mer die lossen? Pessiert. Aber e bissel Wasser voll, gell? Do sieht mer's aa e bissel. Un der Goldfisch is aa schon do. Was is do los? Seht ihr das? Eine Muschel genau drin. So, dann muss ich noch e bissel druffhauen, gell?